tei sarik bo kaham. Hwnkhe chwng to tini kwrwng thamjago tok bai, khai kwrwng bai jaga thangnai. Chwngno twi dulna hinkhe chini sir borom gwnang, chini Subir Kumar Debbarma, bo tabuk nini somaj seba khai tongo. Hinkhe bono manwi chwng belai kwpal kaham, bini kha belai kuar tei borok bo belai kaham. Hinkhe phaidi chwng bono kisa bal baksa khai lam solai yaba kwrwi. Hinkhe tei chini phai manjak phainai, chini sir Tasingo san saka, twk tagira chini noni sir. Aboni yagulo tongo chini yango chini borom gwnang sir Gotom, tei bai Sadhana, tei oro langmani chatini khoroktham adongjak phai sokpaijak, Sahina, Archana, Hamari. Borok noni amchaini no, tini borokno twidulo, tei nongni parani to Taposh ani friend tongwi tongo. Hinkhe uansukmano khoroksa borokno bahai khe chubanai eba khe hamjakmung bahai khe rwnai. Hinkhe chwng hamjakma to kene khe rwi manlaiya, just abo feel se khai mano. Hinkhe chwng tini abo hai kheno kisasa hamjakmani yapai yapharnai phailaikha. Obono twi dulai wngkha chini Yamarok Trust ni owner chini sir no twio. Hinkhe bini uansukmung bai All Tripura Artist tai Langmani Chati chwng tini kwtham mililainai mohai kaisa panda. Hinkhe phaidi chwng tabuk kisa chini kok khwnalaina chini sir, noni sir, chini rwchapkwrwng sir kisa kok sadi. Sajra kaham, oro phai manjak phainai Isan Chudri kamini joto ani sa okra borom gwnang, borom gwnang jwksongno tei achugwi tongjak, tini chwng aboni bagwino phai sokpaikha Yamarok Trust ni founder chini sir Sobir Kumar Debbarma. Tei oro phai manjak phaikha hasteni bumung gwnang rwchap kwrwng mwchang Gautam Debbarma, tei rwchap kwrwngjwk hasteni mung gwnang Sadhana Reang, tei belai kheno tabuk o wng tong jorao belai kheno jonopriyota manjak rwchapmung kwrwng, belai kheno khorang khwnathok chini Manik Debbarma, tei oroni Langmani Chati Club ni adongjwksongno, tei je oro phainai joto media, tei je chwngno logi rinai jotono no khapang kuthukni khum bubarni bahai hai motom norokno ang rigwi kok thaisa thainwi sawano. Chwng tini tamoni bagwi phaimani? Chwng borok bai borok chwng kwrwng lainani halok khaiyani, borok borokni bagwi, langma langmani bagwi. Abo tangwi chini o hamjakma thaisano, hamjakmani bagwi chwng phaio. Chwng chukyarokno khairoknani, chubanani. Abo hai chwng tini norokno obono chwng yapharna bagwi phaikha. Chini yago aswk kwrwi phano je manmani kwchang jorao ri kutung norokno chwng kombol kangsa rinani. Norok je agi thwi tongma bai, abo bai chabwi kaisa kutung khai thwithung, khakchangma manthung hwnwi chwng obono twi phaimani. Abo bahai khe mankha, abo je oro Yamrok Trust ni je uddog bai tei All Tripura Artist tei TSF tei oroni amchaini chini Langmani Chati Club boni chubachu bai chwng oro phaio. Chwng oro rwchapmung, mwsamung abo bai simi ya. Chwng chini khakchangmani, tongthoknani, tongwi thangnani, chini doinondin je langmao chwng banchi thangnani bagwi chwng abo nango chubanani. Hamjakma kwrwi khai chubai maya, hamjakma kwrwi khai khairogwi manya. Abo hai chwng nokni thani chwng halok bonani phaio, hamjaknani, kwrwngnani. Chwng thwi bai simi kwrwng khai abono chwng apon hwnwi manya. chwng apon hwnwi mano, chini langmani je phola tongmani, abo jodi kwrwngkha hwnkhe abono chini apon. Haini bagwi chwng borok borokni bagwi hwnwi chwng hamjagwi phaio, chubana phaio, norokbo chwngno yachak sokha, aboni bagwi chwng belai khe tongthogo, khabang kha srangwi, tei tamo sanai, chini norok borok joto baino chwng tonglainai, ulo bo tongnai, norok chwngno ashirbad ridi, chwng norokno obo hai khe kwrwng kwrwng ri kwlangma hai kheno buino bo chwng teibo kubuni hachalogo rilainai, abo hai chwngno phan di khe chwng Kaitor chwngno phan di thung, abo hai norok chwngni bagwi suri sandi. Chwng oro simi ya kwbangma thai rogo, Mandai rogo rikha, Omorpuro rikha, Ambasa rogo rikha, kwbangma jaga chwng obo hai khai kha. Tei o rang je thumlaimani chwng kwbangma sikla chalai rok lama hamya o koroui deraui tongbaio, je imangno se mukthang swnamwi jorano kochok rwui o siklani thwi kutungno se bwthap khairwi twi bai baksa kochokri horo. Aborokno chwng awareness khlai twtwi chwng thwngmung football, cricket obo hai tournament thwnglai twtwino chwng uansuklaio je rang puisa gwnang, kha gwnang, borokni thani chwng yak kisa swkda phologwi mano, borok chwngno chubano hwnwi chwng box kaisa naui o program rogo hwnkhe, khela dulani math rogo thanglai phuru borokno chwng je ri manai rithun hwnwi rilai chwng abo bai khangwi chwng abo bai chini kisasa norokno kombol rina hwnwi phailaio. Ri kutung. Abo. Hwnkhe ano to norok phaikhe no saka je twk tagwi da kholomna bagwi ba thopna bagwi sorogo tagwi tong. Abo rwchap di hwnkha. Hwnkhe oro to khub bukcha wngwi tongkha, music rok kwrwi bahai khe rwchapnai. Track to tongo. Oh, system. Acha. Track bai ma rwchap sinai. Kaham wngna lagdo, hai phano ang try khainai. Hello, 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 hello. Twk tagwi da thupna bagwi sorgo tagya to, koskai da kusna bagwi dombariya to. Twk tagwi da thupna bagwi sorgo tagya to, koskai da kusna bagwi dombariya to. Mokolni naithok phuru khapang basaui phaio, mokolni naithok phuru khapang basaui phaio. Nwng bai ang bai chasmai tongha, subano kiri to. Twk tagwi da kholomna bagwi sorgo tagya to. Koskai da kusna bagwi dombariya to. Twk tagwi da thukna bagwi sorgo tagya to. Koskai da kusna bagwi dombariya to. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, bukhukni sathok, kotura kothok. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, bukhukni sathok, tura kothok. Nwng bai ang bai chwng kwnwi le kha bisingo rwngchok. Twk tagwi da kholomna bagwi sorok ba tagya to. Kose kai da kwswngna bagwi dong bariya to. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Kose kai da kwswngna bagwi dong bariya to. Nokhani tolao chumui koboni da, tal ba piri o jadu mwchangya to. Nokhani tolao chumui koboni da, tal ba piri o jadu mwchangya to. Phalgun tal phai da, kungkila pungya to, khumbar barwi da, o rangchak bongburai berengya to. Mokolni naithok phuru khapang basawi phaio, mokolni naithok phuru khapang basawi phaio. Nwng bai ang bai sasumai tongna, subano kiri to. Twk tagwi da kholomna bagwi sorok ba tagya to. Kose kai da kwswngna bagwi dong bariya to. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Kose kai da kwswngna bagwi dong bariya to. Mokolni naithok phuru khapang basawi phaio. Mokolni naithok phuru khapang basawi phaio. Nwng bai ang bai sasumai tongna subano kiri to. Twk tagwi da kholomna bagwi sorok ba tagya to. Kose kai da kwswngna bagwi dong bariya to. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Kose kai da kwswngna bagwi dong bariya to. Haikhe hambai, rwbo rwchapkha, kokbo sakha. Belai kheno hambai chini sir no, aswk bini khorang kwtwi. Ang khai jephuru ang bini puila rwchapmung khwnamani aphuru class 7 phuru, a haphar se kwlwgwi ma thangsio. Hingkhe ang tabuk yaphar sinai, Tapas no, nini je list twi nwng no ring sini.